Areng kelok mate British atum India det ke chari bom hut kaselampon bisar kindar lapen kangsai aron Indian Penal Code mate IPC Criminal Code Procedure mate CRPC lapen Indian Evidence Act kelar ponchi aphan India Sarkar pen kidamtang Parliament monsoon session ahut chedon sarpen kideng pon British akai ahut nangke toy bom IPC, CRPC lapen Indian Evidence Act alarki Bharatiya Nyay Sanhita mati BNS, Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita mati BNSS lapen Bharatiya Shaksha Adhiniyam mati BSEC kewangji jakong achiklo ni phai ECR ni pen det piang kangta dengpon popusi India Home Minister Amit Shahin pen than pachini ponlo Pinpur pon me Indian Penal Code mate IPC aron along kaddu kawe pen pharuk phora kris yang dengdo bonsita me non IPC alar Bharatiya Nyay Sanhita mate BNS aron along abangke kaddu kawe pen pharuke thomra phokebra nerkep ang dengsi parlo ponlo Lasonsi Criminal Code Procedure mate CRPC aron along kaddu kawe pen pharuk lira trok nerkebra pli ang dengdo bonsita me non CRPC alar Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita mate BNSS aron along abangke kaddu kawe pen pharo phora trokner kebra isiang deng an parloponlo halapu Indian Evidence Act aron along kame kaddu kawe pen pharo isira trok kebra trok ang deng do bonsita me Indian Evidence Act alar Bharatiya Shaksha Adhiniyam BSA aron along abangke pharo isira trok sikebang deng an parloponlo Isi ke thedung kachelardun kedoke lapu henlo non ke wangji jakhonga chikloni phai ECR ni pen India det piangkang alonga kimiaron kedeng ponchi along sedition pu alam hoya bangki pawi pondetlo India Home Minister Amit Shahin pen ke than pona tengke lam kaningje ke madua bangphu abang phita me ajada sonta ningje me bonsita me komania bangphu abang phia tum jongsi det alama puthak rat ka chingrum Rada jakong lapen det pi arat kaching rialong ke pasik sak lapen ke phalang noji akemang do lapen det pi kacharai kom anparta det aphan ke panohok ji asai ke klem pon dukok polotangte latuma phan ke phatte garlo bengpon vekji pusi than pon National Desk Report Karbing Long Live